إن الحمد لله، إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan mo koumanse, touzour mo rapel noumem nou pa dir nou kondision, me plito nou pran li kom nou disiplinn depi le premie zour, mem pou bann ki pe asiz alaryer, li aplik parey. Donk, zot telefonn lor silans, zot kestion vinn lor papie, san okenn interipsion. Deziem, fini, pena ankor call, hein? Fini la. E deziem, nou finn rant dan le vif di size, pa ve dir ki bann leres sa ki bann frer inn dir zot pa merit plis zot latansion, me kouma sak fwa mo rapel zot, se nou sel Hajj. Ena parmi nou, Allah konn plis, kapav sel Hajj ki nou pou kapav fer dan nou lavi, dan nou lexistans. Get ki konsiderasion nou donn li. Samem ki apel ta'zim. Ta'zim se kwa? Se ki grander, ki valer, ki linportans mo donn enn kiksoz. Bazan lor la, tou mo bann aksion alantour sanze an akordans de sa. Enn sinp lexanp. Ant parantez, mo dir zot, mo fini pran permision pou 10 minit ankor la, hein. Parski apre mwa, ena break, answit ena dokter. Dokter pa bizin 55 minit la, li. Demin, zot vinn nani, dadi, zot vinn nana, dada, ki konsiderasion zot tizanfan gagne? Zot prop zanfan devan zot. Me selman ki sa ki zot rode. Kifer sa? Parski mo'nn ariv lor enn nivo kot lor kote lemosion, mo'nn donn li plis konsiderasion. Zis mo tann so lavwa ki ariv mwa. Zis dir mwa li malad, mo pankor trouv li malad. Donk, apartir de la, tou nou ibadat bizin koumsa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Hajj, "ومن يعظم شعائر الله." Selwi ki fer ta'zim, selwi ki valoriz, selwi ki donn linportans bann sha'airullah, bann pivo, bann kolonn ki kan nou tann sa, nou mazinn Allah. Kan nou tann Safa Marwa, ki sa fer nou mazine? Kan nou tann Kaaba, kan nou tann azan, demin nou vwayaze, nou al dan enn landrwa, ena mousalman mem isi, me selman kouma nou tann azan, nou fini kone enn masjid par la, la, wi, non? Samem ki apel sha'airullah. Bann kiksoz ki fer nou mazinn Allah. Ser frer, ser, mo pe dir zot tousala parski zot rapel ki nou bann zour de Hajj, bliye tou asterla, hein? Remet zot ihram lor zot, zot leker resevwar de sa ki mo dir, an akordans de sa ki zot lizie pou temwagne, fer zot lespri konpran li. Zot enn bann personn ki deza konn zot bann zour de Hajj, ki li koumans, vedir ena kat plas. Kat plas, dan lord ki li vini, Makka, Mina, Arafat, Muzdalifa. Sa dan lord ki li vini. Vedir dan zot latet li fini klase. Ki klasman mo oule zot konpran? Tou trouv dan enn sel vale. Parey kouma si mo pran ronpwin depi Kan Foukro, mo monte. Mo gagn ronpwin Wooton, mo gagn ronpwin Lavizi, mo al gagn ronpwin Nouvel Frans. Li pa pou sanze zame sa. Mo al an koumsa, mo vinn an koumsa, lord la res parey li. Me selman ki vinn avan, bazan lor direksion ki mo vini. Vedir mwa Makka mwa. Si mo bouz dan sa direksion la, premie mo oblize gagn kwa? Mina. Mo kontign bouze, mo oblize gagn kwa? Muzdalifa. E alafin mo gagn kwa? Arafat. Donk si mo sorti Arafat, kan mo desann, mo gagn kwa avan? Muzdalifa. Mo kontign desann, mo gagn kwa? Mina. Mo kit Mina, mo gagn kwa? Sa li fini dan zot latet sa. Kan zot konn sa aster, zot bizin zis sinkroniz ki vinn avan, ki vinn apre. Parski zot fini gagn zot map. Kan zot gagn zot map aster, zot rapel ladernie fwa, get li. Nou ti Makka, zot rapel nou ti Makka? Mazine ki nou ti fer dan Makka. Nou ti met nou, nou ti atann bis vini. Nou ti pran transpor, kot sa nou ti ale? Nou'nn aprann ki dan Mina, nou ena pou fer konbien swalat? Sink. Zohar, Asar, kontigne zot dousman, kontigne avek zot mem. Maghrib, Esha, Fajar. Kot sa nou ete la? Apre Mina, kot sa nou ale? Mo fini Arafat, kot sa mo ale? Mo fini Muzdalifa, kot sa mo revini? Mo fini Mina, parski mo ena pou bat Jamarat. Answit, mo ena pou al fer tawaf. Kot sa mo bizin reale? Mo fini fer tousala, kot sa mo bizin retourne pou vinn zis bat Jamarat pandan 3 zour? E mo Hajj terminn par enn dernie tawaf, kot sa mo bizin fer li? Zot fini gagn zot map Hajj dan zot latet par la? Mo'nn konn mo plas, mo'nn konn etap di rit. Res zis pou mo konsantre lor mo rit aster. Kan mo get mo bann rit, si mo pe asize la par lord Allah, mo rapel, vedir le 8, ou pe dimann mwa, atann mo dir ou. Mo met mo ihram, wi, non? Mo met enn tigit parfin antan ki enn misie avan, wi, non? Mo lir mo labbaik Allahumma hajjan, wi, non? Mo rant dan leta ihram, kot sa? Kaaba, dan masjid, direksion qibla, kot sa mo rantre? Dan lotel. Dan lotel. Kouma mo dir zot, erer dan Hajj ena enn ta. Mo pa elabor erer mwa. Mwa, par lord Allah, mo dir zot zis sa ki bizin fer. Si mo pa'nn dir zot, mo pa'nn rate par lord Allah. Se ki li pa konsern Hajj. 1000 zot tann, 200 000 dimoun dir zot, mo pa'nn rat li parski li pa konsern Hajj. Donk, mwa pa dir zot, kone, ou bizin pa fer sa, ou bizin pa fer sa. Be sa pou ariv ziska demin Fajar, ou bizin pa fer. Parski bann la fer tro boukou kiksoz aster. Pou nou, nou ena zis pou trap sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer, nou fer li parey trankil. Mo fini, mo met mo ihram, mo kone kan bis vini, kelkeswa, bis vinn 8 er, mo ariv Mina. Mo gagn pri sa, boner. Bis vinn 10 er, li deranz mwa. Bis vinn 11 er. Dan mo latet, mo'nn fini sinkroniz mwa. Ler ki bis vini, deranz mwa? Me kifer mo bizin prese? Mem si inn arive dan pe atann mo'nn dormi. Enn problem sa? Mo Hajj inn fini koumanse, mwa. Mo Hajj inn fini koumanse. Mo ariv Mina midi. Eski enn problem? Parski mo premie namaz se Zohar laba, mwa. Donk, problem de ler, problem de ki ler bis vini, problem seki mo'nn rant an retar. An retar la, ki ou pe dir? Non, be zot tou inn rant avan mwa. Be pa enn problem sa. Eski sa se enn problem? Zame ti enn problem sa. Donk, tou sa bann kestion la, nou elimine, wi, non? Rant premie, rant dernie, dan Mina pa avans nanye la. Mwa, mo kone mo ena konbien swalat pou mo fer dan Mina. Zohar, Asar, Magrib, Esha, landime so, Fajar. Ki sounna ki mo gagn drwa fer? Mo trwa witir avek mo de avan. Mo namaz kat rakat, konbien vini? E sakenn dan so? Zot fini pare pou al Mina aster, wi, non? Zot fini pare pou al Mina. Mem si bann inn kit zot, zot kapav debriye ale, wi, non? Mem si zot inn perdi kot met zot dan Mina, zot kapav kontign zot rit, wi, non? Zot kapav kontign zot rit. Ant sa bann namaz la, ki mo fer? Mo pran nouvel, kot ou reste? Mo pa pe riye, en? Non, kifer, kan zot pou ariv laba, ki zot pou al konpran? Oh, samem li ti pe met lanfaz lor la. Lerla parol la, zot pou al konpran. Mo kone ki zot pa pe riy lakoz, non, non. Mo dir reflex enn dimoun. Me selman mo dir zot, mo pa pe dir zot sa pou riye, me selman zis pou zot konpran. Pa enn fwa, pa de fwa mo dir sa. Zis pou zot realiz. Ki koumsa bann la badine laba? Wi, bann la badine. Imazinn zot, mo dan enn plas kouma Mina, mo dan leter la, me ena pe trap so sigaret. Pa mwa ki pou dir twa pa fime dan Arafat, dan leter la. Parski mo'nn vinn la pou koriz twa oubien pou amelior mo Hajj? Sorry, mo gagn tan pran twa kont mwa. Mo pe gagn sans fer enn sel Hajj dan mo lavi. Mo pa'nn vinn anpes lemal la, mwa. Sorry, mo'nn redir zot, zot bizin egois dan zot Hajj. Zot bizin egois. Si mo pou ed twa, fodre to dan mo parkour, lerla mo ed twa. Mo pa pou sanz rel pou mo vinn ed twa. Aprann ou a lese. Mo pa pou sanz rel pou mo vinn ed twa. Si to lor mo rel, to dan mo semin, mo ed twa. Me sinon, sorry, mo deza ena mo madam, mo bann zanfan, mwa, mo pe konsantre lor mo Hajj, mwa. Apel sa fer move? Non. Apel sa ki linportans mo donn mo Hajj. Si mo ti ena pou ede, lot lane zot vinn donn zot non kom helper. Zot ede 24/7 lerla. Mo fini tou bann aksion omilie ki mo fer. Omilie mo ena lektir Koran, mo ena pou fer dua, mo ena pou fer tasbih, mo ena, konbien kiksoz kote bon mo kapav fer? Parski le 8 fini, eski dan mo lavi, dan mo lexistans, dan mo zindagi, le 8 Zoulhidja pou revini enn zour mo dan Mina? Kisasa kapav donn mwa sa garanti la? Me kifer mo perdi sa letan la? Sa 8 la kan fini, eski dan mo lavi, dan mo zindagi, dan mo lexistans, mo pou regagn enn lot le 8 Zoulhidja ki mo pou dan Mina? Me kifer mo les sa ale la? Le 8 termine, mo dormi. Mo dormi. Gramatin mo leve. Ki zour mo ete? Gramatin mo leve, ki zour mo ete? Ser frer, ser, aret ekout par zot zorey. Ekout par zot leker aster. Parski antan ki enn krwayan, nou leker bizin pli reseptif ki nou lespri, ki nou lintelizans, ki nou zorey. Parski iman trouv dan leker. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pran sanksion avek enn dimoun, li pa fer li vinn fou. E ni li fer li aret tande. Me ki li fer? Li sel so leker. Parski se leker la ki tou. Lakoz sa mo demann zot, konpran li atraver nou leker. Laz ki zot inn arive, e ziska laz ki zot pou viv, enn sel zour dan zot lexistans ki pou ena pli gran valer, se sa zour ki zot pou laba la, inshallah. Konpran mwa lor la. Laz ki zot inn arive, laz ki zot pou viv, enn sel zour dan zot lexistans ki pou ena pli gran valer, se zis sa zour la. Pa pou ena so deziem dan lexistans. Si pou ena, pou ena lanwit Laylatul Qadr. Me pena pli gran zour ki Arafat dan 360 zour ki nou ena dan nou kalandriye. Pa existe, pena okenn zour pli gran ki sa. Zot ki pe ekoute par lord Allah, inshallah, kan sa zour la pou arive, Allah inn swazir zot pou dan sa plas la. Eski se enn koinsidans? Eski zot kas ki pe amenn zot la? Eski lakoz mo nimero inn sorti ki zot pe al laba la? Oubien Allah lor setiem siel inn swazir zot pou dan sa plas la, sa moman la, sa ler la? Devan Allah, nou ena enn konsiderasion, wi, non? Nou ena enn konsiderasion. Pou nou pli konpran sa konsiderasion la, fodre nou konn valer sa plas, sa moman la. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Al-Hajju Arafa." Tou sa lafis ki zot inn trouve inn ekrir Hajj la, tou sa liv ki inn ekrir lor Hajj la, tou leson ki zot inn pran lor Hajj, le tou baz lor kwa? Lor sa zour la, sa ki apel Arafat la. E inshallah zot pou ladan. Sa zour la, lir li zot. Pran zot letan. Raporte par Aisha radiyallahu anha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena zour ki Allah subhanahu wa ta'ala liber kont dife lanfer. Pena zour ki soley inn leve lor sirfas later, ki Allah liber pli boukou dimoun kont dife lanfer ki sa zour ki zot pou laba la, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala, kreater ki pa bizin personn, li rapros avek bann anz pou li dir zot, get mo bann serviter, get enn kout ki zot pe bizin. Sa rob la, santi li fier de sa ki zot pe al fer dan Arafat. Be ki zot pou al fer alor? Allah bizin kiksoz ar nou? Ki kalite valer Allah pe donn nou kan li finn fer nou prezan dan Arafat, pou answit li ki pa bizin personn, li santi li fier opre bann anz? Get mo bann serviter, get zot. Get dan ki fason ankor li dir sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, get mo bann serviter, zot vinn ver mwa, zot fatige, zot kouver ek lapousier. Depi tou sort plas zot vini, zot pe atann mo pardon, malgre ki zot pa'nn trouv mo pinision. Allah pe koz pou nou la, hein? Allah pe koz pou nou. Zot rod mo pardon malgre ki zot pa'nn trouv mo pinision. E li vre. Get ki li dir. Mem si zot ena pese kantite lagrin disab ki ena lor dezer, dir zot mo'nn pardonn zot. Kone kot ou pe ale aster? Get kot ou pe ale. Sa se le 9 Zulhijja. Malgre ki zot ena pese kantite lagrin disab ki ena lor dezer, dir zot mo pardonn zot. Samem tou? Get ki li dir dernie bout aster. Ale mo bann serviter, zot fini gagn mo pardon. Pou zot e pou sa ki zot pou demande. Pou sa dimoun ki nou pou demann pardon pou li dan Arafat la. Bazan lor sa dernie parti dan sa hadith la, la ki li rant ladan. Li gagn pardon lakoz Allah subhanahu wa ta'ala inn pardonn nou, parski li pe santi li fier devan so bann anz. Li pa zis aksepte nou, nou pardon. Be pou bann ki to pou demande isi, mo pardonn zot si alor. La ki nou al konpran kifer dir nou, kan to al fer Hajj, to retourn koumadir zour ki to mama ti met twa lor. Ey la, frer. Sa zour la ki, inshallah, dan kelke mwa zot pe ale la. Sa ki mo oule par lord Allah, zot pa perdi an donan lezot linportans. Konsantre lor zot ek zot fami. Kouma ou pou regagn sa? Kouma ou pou regagn sa sans la? Enn fami kapav ale, me la kisannla ki pe gagn sa? Mwa, mo pe gagn sa. Pa les sa ale. Profit li. Mazinn tou sa bann kiksoz la. O Allah, be ziska ki? Get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. Li dir, mo finn aret isi, me Arafat antie se enn plas pou arete. Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti debout kot Namira, kot sa ti kolinn la, Jabal Rahma. Me selman li'nn dir, sa plas la net Arafat. Donk, kan nou al Arafat, nou bizin fer zefor pou al kot sa montagn la, wi, non? Ala zot dir mwa wi. Me zot pa pe konpran nanye. Mwa pe dir zot, zot pa gagn drwa permet zot perdi letan. Ki zot pou al fer kot montagn? Kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou sa, pou nou vinn kot montagn la? Ou kone konbien minit li pou pran ou? Mo pe gagn enn plas ki ena enn time limit pou mo demann pardon pou mwa ek mo fami. Lakoz enn montagn mo ale? Pa fer sa. Pa pou revini toule lane sa. Kouma mo pe dir zot, par lord Allah, ena parmi nou kapav samem enn premie, samem dernie fwa ki li pou laba. Krwar mwa, mo dir zot. Demin nou kapav vinn pare. Pa nou ki desid sa, Allah ki desid sa. Konbien parmi nou pe asize la, nou kapav inn pare depi konbien lane? Me selman, konbien lane ki nou pe ale? Pou bizin ena enn bahana, bizin ena enn rezon. Me selman mwa, mo pou res dir zot, tank Allah pa dir nou vini, personn pa pou kapav fer nou vini. Sinp sa. Allah ki desid sa, pa isi. Donk, de la, nou pou gagn nou bann sign. Nou pou gagn li parey. Arafat kot koumanse? Sa zis bann sinbol sa. Vedir mwa, mo oule par lord Allah, kan zot pe vini dan bis, kot sa zot sorti? Mina. Ki ler pou ete? Apre soley leve, ziska Zohar la, ninport ki ler bis pou vini la. Zot, kan zot pe asize dan latant, pe atann bis, zot bizin prepar zot sikolozikman, zot bizin prepar zot spiritielman. Sa plas ki mo pe ale la la, samem determinan pou mo Hajj, wi, non? Sa plas ki mo pe ale la, mem ena milion dimoun, Allah inn swazir mwa pou mo dan sa milion la. Sa plas ki mo pe ale la la, lamem ki Allah pou pardonn mwa tou mo pese ki mo'nn fer lor later. Sa plas ki mo pe ale la la. Prepar zot koumsa. E mo pe gagn lokazion pou intersed pou tou bann dimoun dan mo fami. Kan mo'nn fini prepar mwa pou sa, nou terminn li par enn lot dernie aster. Nou terminn li par dernie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, kan li dir nou, mo finn aret Arafat e kan soley ti pre pou kouse, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Bilal, dir bann la res trankil, mo pou koz ar zot." Bann la la, se ki bann la? Bann la la, se bann sahaba. Dir zot res trankil, parski sa lepok la pena mikro la. E ti ena anviron 140 000 sahaba ki'nn fer Hajj avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. 140 000. Nou, Morisien, nou pe al zis 1040 par la, la. 140 000. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou adres zot laparol, pena mikro, pena nanye la. Donk, le silans, oblize, wi, non. Li dir zot res trankil. Kan bann-la finn res trankil, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, o bann dimoun, Jibril alayhi salam fek vinn kot mwa. Li finn fer mwa salam depi mo Rab. Kone, Jibril alayhi salam pa desann pou nanye sa, hein? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti koumans gagn larevelasion, apre kelke tan, kan Jibril alayhi salam vini, li dir li, o Jibril, rann mwa vizit souvan. Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Koran ki trouv dan soura 19, soura Maryam, "وما نتنزل إلا بأمر ربك." Li pa desann exsepte par lord to Rab. Vedir Jibril pa desann par li, li. Fode Allah donn li permision pou li desann, wi, non? Allah donn li permision. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord Jibril alayhi salam desann, ale, fer Muhammad mo salam, e dir li, Allah finn pardonn tou bann ki'nn aret dan Arafat e dan Muzdalifa, e li finn garanti zot kont zot pese. Vedir zot pese pa pou ena okenn lefe lor zot apartir sa zour la. Kone si mwa mo ti vinn dir ou sa, se aprann ou alese. Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ou, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala valoriz sa aksion di pardon la. Li pas par trwa. Li, Allah, li mem li dir sa. Deziem, li pas par pli nob parmi bann anz, Jibril alayhi salam, pou li fer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa parol la. Al konpran sa parol la ki pwa ena alor. Ti tro sinp, li net desann wahi lor leprofet dir nou. Non, li fer Jibril vinn dir sa. Zis pou montre nou valer sa aksion ki li pe al fer la. Allah pardonn tou bann ki'nn aret dan Arafat, dan Muzdalifa, e li pran lagaranti ki li'nn protez zot kont zot pese. Vedir, apartir sa zour la, ninport ki pese ki zot fer, pa pou ena okenn sanksion, pa pou ena okenn lefe dan zot lavi de toulezour, e ni zour Kiyama. Ser frer, ser, eski zot pe realize kot zot pe ale? Sa ki mo le zot konpran. Mem si ariv laba, inn met zot res, mem si inn ariv laba, bis ki zot inn gagne, mem si manze, konpare ar sa ki pe atann zot, sa bann problem la ki ete sa? Sa bann problem la ki ete sa? La cerise du gâteau. Umar radiyallahu anhu debout e li dir, Ya Rasoul-Allah, eski zis pou nou sa? Vedir zis pou bann sahaba? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, sa li pou zot e li pou bann ki pou vinn apre zot ziska lezour Kiyama. Sa li pou zot bann sahaba. E pou ninport kisannla vinn dan Arafat, lezour de Arafat. Ziska ki zour? Vedir, inshallah, nou pou ladan, wi, non? Ale, memorize aster. Jibril alayhi salam inn vini, o Muhammad, Allah fer twa salam. E Allah dir, dir sa bann dimoun la, Allah inn pardonn tou zot pese. E dir zot, Allah garanti zot kont zot bann pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koz sa parol la avek le son ki finn et antandi avek so bann konpagnon, wi, non? Me pou nou, kan nou dan Arafat, nou bizin tann sa atraver nou iman, wi, non? Nou bizin tann sa. Ya Rasoul-Allah, to pe dir nou sa la, hein? Wi, frer, Allah, Rasoul sallam pe dir zot sa. Fode zot resi tann sa. Parski sa parol la inn dir pou sa plas la, sa ler la, sa moman la. Fodre zot tann sa. Get mo redir zot, konpran laplas, lemoman, ler, so valer, konbien kiksoz nou sanze aster. Eski pou ena enn kiksoz pli inportan ki demann, ki nou fer dua lezour Arafat? Dir mwa ki kiksoz pli inportan. Dir mwa zot, mo azout li dan mo leson, prosenn fwa ki mo fer, inshallah, mo dir sa bann haji. Eski ena kiksoz ki pli inportan la? Ena enn time sa. Ena enn letan, ha. Ena enn letan, ha. Kan nou konn so letan, la nou pou konpran, mo pa pou kapav fer lezot kiksoz pas avan. So letan se kan? Se li koumans apartir, sorry. Li koumans apartir azan Zohar. Li ale, li vinn ziska azan Maghrib. Sinkroniz sa bien dan zot latet la, hein? Li koumans depi, vedir kan azan Zohar done la, ki vedir sa? Ler Zohar inn ran, se la ki Arafat koumanse. Donk, si zot rant Arafat 9 er, toutswit zot koumans fer doua. Zot fer doua antan ki zot dan Hajj. Me eski li kont kom doua Arafat? Li pankor koumanse. Li pankor koumanse. Nou bizin atann zawal fini, ler Zohar rantre, wi, non? Nou bizin atann zawal fini, ler Zohar rantre. Kouma Zohar rantre, mo'nn kone mo ena ziska ki ler pou demann sa Rab la? Ziska azan Maghrib. Ziska azan Maghrib. Nou tou gagn parey la, wi, non? Pa gaspiy li selman. Pa gaspiy li. Pou bann ki ena, nou dir li bann irzans. Par exanp, ki Allah protez nou, enn dimoun inn tom malad. Kan inn tom malad, pa pou kapav fer li rat so Hajj. Kot sa nou bizin amenn li? Nou bizin amenn li Arafat. Donk sa dimoun la, li, mem li resi rant dan lanwit, me selman ziska landime Fajar li kapav vini li. Sa nou apel sa ler dirzans. Ler dirzans se ki ler? Pran depi azan Maghrib ziska landime. Sa pou kisannla sa? Si nou apel li ler irzans. Vedir sa dimoun ki dan lopital la, zot pou trouv lanbilans net vini, pran li, amenn li dan Arafat, 2 minit, repran li, retourn lopital. Li'nn gagn so Hajj devan Allah, wi, non? Li pa'nn fer doua, bann lezot rit, li pou dam la. Me selman devan Allah, ena enn tik kot so pilie Lislam, wi, non? Li ki ler li vini li? Sa ler irzans. Me pou nou, pou nou ki an bonn sante par lord Allah, nou ler Arafat koumanse fini ki ler? Li koumans azan Zohar, li fini azan Maghrib. Kler? Nou pran li bien. Li ale koumsa mem. Li ale koumsa mem. Vedir li pran nou depi lazourne, li al ziska leswar, answit lanwit, sa pou bann irzan. Nou, nou ena zis sa Zohar ziska Maghrib la. Wi, bis pe tarde, nou ankor laba, et cetera, sa enn lot ka. Me selman dan nou, nou fini programe pou sa. Apartir de la ki nou al fer laba? Li vinn kom swit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer kikenn kriye, Hajj se Arafat. Selwi ki finn vinn Hajj avan Fajar di 10 Zilhijja, li finn gagn Hajj. Vedir azordi le 9, sa lanwit la, se lanwit 10, parski dan din se lanwit ki vinn avan, answit nou gagn le 10. Vedir enn dimoun, kouma mo dir zot, ant parantez, irzan, li'nn res li rant dan Arafat avan Fajar. Li'nn gagn Hajj, wi, non? Li'nn gagn so Hajj. Li bizin al pey dam pou jamarat, pou kourbani, sa enn lot kiksoz sa. Me selman, li'nn resi gagn so Hajj selman. Nou kontigne par nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Anas radiyallahu anhu, li dir nou, parmi nou, ena ki ti pe fer tahlil, e personn pa ti pe dezaprouv li. E ena ki ti pe fer takbir, e personn pa ti pe dezaprouv li. An dot mo, dan Arafat, ariv enn moman, ou'nn fer doua, ou arete apre enn 30 minit, On dire pa res fer li ki linn koumans vinn formalite. Arete. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 21, yad'u rabbahum bil, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan bann profet. Zot invok zot Rab avek kwa? Tadarru'an wa khufiya. Tadarru' avek imilite. Wa khufiya avek enn frayer. Vedir si nou trouv nou sa imiliasion la kan nou pe demande, pe koumans diminie, aret fer dua la. Pa fer li par formalite. Parski Allah kone ki ena dan nou leker. Allah kone ki ena dan nou leker. Al fer enn lot ti kiksoz, repran nou, revini, nou kontign nou dua. In between, nou kapav fer tasbih, nou kapav fer takbir, e pa bliye nou ankor kapav fer talbiya. Parski nou ankor dan leta ihram la, wi, non? Nou ankor dan leta ihram. Parmi bann aksion ki vini, se nou Zohar, nou Asar aster. Fajar kot nou fer sa zour la? Koze zot? Dan Mina. Ki ler Arafat fini pou nou? Si Arafat fini azan Magrib, eski nou pou fer Magrib, Esha isi? Si arive, ler Esha pe sorti, ya nou fer li Arafat. Si arive, bazan lor transpor. Me, Magrib, Esha, zour Arafat, kot sa nou pou bizin al fer? Muzdalifa. Mazinn nou plan. Mo sort Makka, mo al Mina. Mo sort Mina, mo al Arafat. Mo sort Arafat, kot sa mo bizin vini? Premie namaz ki mo fer dan Muzdalifa, se Magrib. Donk, de baz, konbien namaz ena pou fer dan Arafat? Ki de namaz? Pa lir, pa lir sa ki'nn ekrir laba. Sa din la inn vini pou konsantre lor dua sa zour la dan Arafat. Me selman ena enn obligasion ki vini ki apel namaz. Sinkroniz sa, fer dimoun la fer so namaz e fer li gagn pli boukou letan pou fer dua. Sinkroniz sa enn kout dan zot latet zot mem. Mo redir zot. Arafat, enn sel fwa dan so lavi li pou vini sa dimoun la. Me selman, ena de obligasion ki vini, sa ki apel swalat, sa ki apel namaz. Fer sa dimoun la, klas sa zot mem. Fer li fer so obligasion san ki li rat li, me selman li gagn boukou letan pou profit avek so dua. Ki mo fer? Mo nek dir li kouma Arafat koumanse, fer tou to namaz. Ki namaz vedir li fer la? Koze zot. Pou mo pli fasilit li, konbien li fer? Pou mo pli fasilit li, ki mo fer? Mo fer li fer an? Vedir konbien azan mo done? Mo donn ikamat, ki mo fer? Kouma imam fini fer salam, mo redebout, mo donn ikamat, ki mo fer? Kouma mo imam fer salam, pran depi sa ler asar la, ki imam inn fer salam, pou vinn ziska Magrib, mo gagn tou sa letan la pou fer ki ete? Sa pa'nn konpran ki ena pou fer Arafat. Sem tou zot ena pou fer Arafat. Sem tou. Get hadith la vinn divan zot aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sorry, li pa pe paret bien, lor larder. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, answit Bilal finn donn azan, e li finn donn iqama, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer swalatul Zohr. Answit, li finn donn azan, enn deziem iqama, e li finn fer swalatul Asr. Ant sa de swalat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer okenn namaz. Vedir, get hadith la kouma ete. Kouma ler Zohar rantre, Bilal radiyallahu anhu donn azan. Li fini donn azan, li donn iqama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout fer Zohar. Fer salam, debout donn iqama anplas, li fer asar. Fer salam, zot tou konsantre dan dua, ziska ler Magrib. Kisannla pa'nn kone ki pou bizin fer dan Arafat aster? Sem tou nou ena pou fer dan Arafat. Nou'nn fer nou obligasion, sa ki apel namaz, wi, non? Me selman anmemtan, mo'nn gagn tou mo letan pou mo fer mo dua aster, wi, non? Pa vedir ki ou pa gagn drwa al twalet. Pa vedir ki ou pa gagn drwa al manze. Me selman pli boukou ou letan dan ki ou bizin pase? Se dan dua. Ot ki dua ki nou fer kom invokasion, ot ki dua ki nou fer kom invokasion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, meyer dua ki nou fer zour Arafat, ki mwa mo'nn dir, vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, e tou bann lezot profet finn dir. Nou aret la mem. Vedir Arafat ti deza koni sa zour la parmi tou bann profet, wi, non? Ti deza koni, hein? Parey kouma Kaaba. Apar sa, ant parantez, Ibrahim alayhi salam ek so garson Ismail alayhi salam, zot aranz Kaaba. Zot dres Kaaba. Me selman kan Ismail ti ankor tou peti, dan soura 14, soura Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou Ibrahim alayhi salam dir, Rabbana, o mo Rabb, inni askantu, sertennman mo pe met kom abitasion, min dhurriyyati, mo desandan, inda baytikal muharram, opre de to lakaz, pourtan pankor aranz Kaaba. Pankor aranz Kaaba. Ismail ankor tipti la, wi, non? Me malgre sa, Ibrahim alayhi salam inn dir inda baytikal muharram, wi, non? Parski laplas kot Kaaba ete, ti deza koni depi lepok Adam alayhi salam, wi, non? Depi konstriksion later. Laplenn, sorry, Kaaba ti deza koni kot pou ete. Ti res zis pou batir li, remont li. Parey koumsa mem, Arafat deza koni sa. Se pou sa tou bann profet ki'nn vini avan, zot tou sa zour la, pli gran zik ki zot amene. Fer diferans ant zik avek dua. Dua, invokasion, se sa ki mo demann pou mwa. Mo dan lebezwin. Sakenn ena kiksoz pou demande diferaman. Sa se dua sa. Zik, se sa ki vinn depi leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan bann moman, bann plas, bann ler spesifik. Zik kan mo rant dan masjid, malgre ki nou servi lemo dua, me sa se enn zik parski ena enn moman ki nou lir sa. Pa kan mo rant ninport ki plas, se kan rant dan masjid sa, se kan sort dan masjid, se kan manze, se kan fini manze. Sa bann zik sa, sa bann ki vinn spesifik. Donk sa zik la, tou bann profet avan ti pe fer li. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li'nn fer li. Se tahlil ki nou deza kone. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Se tahlil ki tou, nou deza kone, mo dir zot. Ena kapav kone, se pa katriem shahada, et cetera, katriem kalima. Me selman sa fraz la, se samem parmi bann meyer ki nou amene zour Arafat. Kone tou bann profet d'Allah inn dir sa. Si ti ena enn ki meyer, antan ki enn profet, zot amenn meyer aksion, wi, non? Zot ti pou amenn enn ki meyer ki sa, wi, non? Donk, dan Arafat, konbien soura nou bizin lir? Zot inn konpran kouma li ete la? Bon, mo pe al lir Koran la, mo dan Arafat. Si ti ena pou lir Koran dan Arafat, kisannla premie ti pou lir Koran dan Arafat? Zot inn konpran ki apel swiv leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Mo kapav amenn aksion pli meyer ki sa profet la ki'nn fer? Mo kapav amenn aksion pli meyer ki bann lezot profet avan inn fer? Mo pe santi mwa pli profet ki profet sa enn fwa la. Donk, mo kontant mwa avek sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omwin kan Allah pou demann mwa, be kifer to pa'nn lir Koran zour Arafat? O Allah, be mo ti aprann ki to profet ek bann lezot profet ki zot inn lir. O Allah, mo'nn fer parey, wi, non? Sa argiman la ti ni, wi, non? Li ti ni. Li ti ni. Parski si ti ena pou amenn enn ki meyer, kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem premie ti pou amenn sa ki meyer. E parmi bann kiksoz ki nou pran rapidman, se kan Jabir radiyallahu anhu dir, leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kontigne res a Arafat ziska ki soley finn kouse. Vedir ziska kouse soley, ler Magrib, e zonn finn disparet. E get alafin bien, e nou pa fer swalat Magrib, Esha, Arafat. Vedir kot sa nou pou al fer sa? Muzdalifa. Exsepte si arive ler namaz la pe al termine. Exsepte si li pe al termine. Me la, enn pwin mo oule fer resortir. Dan hadis la, get an arab, li dir, "Falam yazal waqifan." Pou enn kikenn ki fer arab, li pou kone ki lemo waqafa yaqifu vedir. Lakoz sa, zot trouv boukou dimoun kan rant dan Arafat, ki zot fer? Zot fer dua an. Ofet, lemo waqafa vedir osi arete. Kan nou lir Koran, To lir sa enn sel lesouf, ena ki ete la? Ena waqf la. Waqf ki vedir? To bizin arete. Ofet, lemo waqf isi pe refer a arete e non pa debout. Get kouma li sanz done. Parski ena boukou dimoun, zot panse pou fer doua dan Arafat, nou oblize. Abe ki fer? Be inn dir Leprofet waqifan. Waqafa vedir linn arete isi, e non pa linn debout. Imazinn zot, enn gran dimoun pe al Hajj lor lane 60, dan so laz de 70 an, pou dir li pou to fer doua dan Arafat, to bizin debout. Zot atann sa din la. Inn met lanfaz lor linportans doua sa zour la, answit pou donn li difikilte? Zame. Zame pou donn li difikilte. Donk, demin zot fer zot doua asize, wi, non? Si zot anvi debout, me selman pa krwar ki zot doua pou meyer kan zot debout ki enn selwi ki pe asize. Pa pans sa. Parski lemo waqafa isi vedir arete e non pa bizin debout. Answit, parmi bann kiksoz ki vinn ver nou, se kan nou fini Arafat, se nou al ver Muzdalifa. Kan nou al ver Muzdalifa, kalm. Ayyuhan nas, as-sakina, as-sakina. O bann dimoun, kalm, kalm, al trankil. Zot kone sa trankilite la ki li amene? Li pou reflekte lefe ki Arafat inn fer lor mwa. Parski par lord Allah, mo oule kan zot pe sort Arafat, zot resanti ki vreman zot inn gagn le pardon d'Allah. Kone kan nou fer doua, parmi bann kiksoz ki fer nou doua aksepte, se ki nou bizin ena konviksion ki Allah pou aksepte li, wi, non? Nou bizin ena konviksion la. Mo le kan zot lev lame, zot demande, wi, inshallah, mo'nn fer doua pou twa, pena, Allah pou aksepte sa, mo sir. Pa dir sa, be ki mo pou dir ou? Fodre ou ena sa konviksion la, wi, Allah inn aksepte tou mo doua. Mo'nn demann pardon laba, wi, Allah. Pa lakoz mo'nn gagn pardon la, me lakoz mo valoriz Allah inn swazir mwa pou pardone. Letan mo dan sa refleksion la, mo pou gagn letan kriye la, mo pou gagn letan prese, mo pou gagn letan azite, parski mo dan enn leta despri ki mo ankor pe savour le pardon de mo Rab, wi, non? Mo ankor pe profit sa la, mwa. Mo ankor pe profit sa. Mo ankor pe imazinn, get kot mo ti ete, get mo lavi ki ti ete. Malgre sa, sa Rab la pa'nn get mo lepase. Li'nn swazir mwa pou amenn mwa dan Arafat. Enn sel kout, li'nn kler mo papie net. Mo ankor pe reflesi lor la, la, mwa. Mo pa pou gagn letan. Be bis kiler pou vini koumsa pou tarde? Mo pe gagn letan fer sa la. Parski mo ankor dan sa leta despri la. Mo pe esey fer momem konpran, be ki valer mo ena devan Allah alor, pou Allah inn swazir mwa la? Sa leta despri la mo ete. Donk, de la, sa kalm la, sa trankilite la, sa sakina la, li vinn otomatik lerla, wi, non? Li vinn otomatik. Mem enn kikenn bat ar mwa. To kone kot mo ete la, la. Mo pankor konpran sa kantite pardon ki mo'nn gagne la. To'nn bat ar mwa la, pa vedir nanye, sa. Mo pe konpran. To'nn bat ar mwa ki fer mo bizin reazir. Mo pe konpran. Parski sa ki mo'nn gagne ena plis valer ki sa ki to'nn bat ar mwa la, la. Donk, sa se enn de bann aspe ki vini. Answit, dernie kiksoz ki vinn avek nou, se hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, touzour lor lamem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour Arafat, kan li ti pe retourne, li finn tann bann dimoun pe kriye for-for, pe bat zot samo, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, "O bann dimoun, mars an kalm. Trankil, trankil. Bon aksion, se pa prese sa." Vedir bon aksion, nou prese pou fer li. Me pandan fer bon aksion la, nou pa prese. Konpran sa bien la, hein? Bon aksion, nou prese pou fer li. Me selman pandan ki nou pe exekit laksion, sa nou pa prese, nou apresie. Nou apresie li. Kone fode kan ou dan Arafat, ou apresie sa moman la. Kan ou pe lev lame, ou pe fer doua, ou apresie sa ler la. Fode kan ou pe demande, ou apresie parol ki ou pe servi avek Allah. Valoriz tou sa bann moman la. Se pou sa, bann frer, nou terminn lor la. Sa se nou zour Arafat devan nou. Koz avek zot mem aster. Ki ler Arafat koumanse? Koz enn son ki mo tande e ki zot tande, san, on va dire, ki ler koumanse? Ki ler li termine? Ki ler ler irzans termine? Komie swalat nou ena pou fer dan Arafat? Ki de swalat? Komie rakat? Ki ler nou fer li? Dan premie ler Zohar. Enn fwa ki nou termine, nou ena tou sa letan la pou nou fer doua. Nou kapav fer doua invokasion, vedir nou demann kiksoz ki nou bizin, e nou kapav fer doua tahlil, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Apar sa de la, ki nou kapav fer ankor? Nou kapav fer ankor. Me selman sa de la, sa mem pli me. E dan Arafat, mo amenn sa ki meyer. Eski li enn kondision debout fer doua? Parski lemo waqafa ki vedir arete. Kan nou termine, nou termine avek azan Magrib. Nou ena pou diriz nou ver Muzdalifa. Kouma nou diriz nou ver Muzdalifa? Avek trankilite. E inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, sa ki pou vinn avek nou, se Muzdalifa ek le 10 Zulhijja. E pou mo termine, ena enn ser finn avoy mwa enn mesaz. Sorry, vedir mesaz, inn ekrir lor enn papie, linn kit sa ar mwa. Zis pou mo fer zot kone. Konsernan lamanstriasion, bann hayd, reg de enn madam dan le Hajj, kan nou termine pou ena enn sesion zis lor la, avek bann ser. Pou ena enn sesion zis lor la. Donk, dan sa sesion la, pou fini dir zot, depi kot sa, si inn arive ou'nn gagn ou period, si inn arive dan Arafat, si inn arive dan Mina, pou fini detay tou pou ou. Pa fer kestion la vinn avan, ou gagn drwa poze la, me selman kone ki ou repons pe vini dan enn sesion spesial zis pou bann madam. Ok? Parski nou kone enn malad latet sa, nou dir li koumsa, mo sel Hajj, mo pa kone, kapav li pe tonn dan mo dat, et cetera. Me mo dir bien, sou koreksion bann dokter, fer bien atansion avan zot al lor konprime. Fer bien atansion avan zot al lor konprime. Si ena lalwa din ki fini explike, mem dan sa leta la, kouma enn fi, enn madam fer, pa al fer rekour a premie solision, se konprime. Parski zot pou dan sa ler laba, li pou dekontrol zot lekor. Fer bien atansion lor la, sa mo kit li avek bann dokter. Inshallah, laprosenn fwa ki nou zwenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.